Cek. Uriani Tuhata Sadarion Ima Pesta Paduaon Mamestaon Parnigotan Hatu Tubuh ni Tuhata Yesus Kristus Tanda alas nirohata di hari Natalon Toktong do pinasahat hata Selamat Hari Natal Madita salutna. Marpungu dohita nuaing maka muliateon balga ni holong ni debata tu portibion ubai naroi bana paluaon hita. Asa unang nago alay asa dapotan hangoduan nasa dibilingna di bana Atong tapahibul marohata macakon ibana tubuh di rohata nang di parsarota marhite-hite parminggota di obason tapukama parsapota tutuhata tapahobar mangoluta madapoton parsaoran nabadiai marende mahita syat buku ende nomor 615 ayat sada dot ayat tolu
Lihat patuluhon, rimah hita jongjong. Mar hite-hite goar ni debata ama, dot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni todi parbadia, na tumapalangi dot tanaon. Amen. Nunga patar hangoloni, jalanunga widahani, jalanunga huat tidak konhami, dot hubarton hami Tuhamu, angolua na saleleng nilelengna. Na dilabung ni amai, yat jalanok patar di hami. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata manami nadin malagijang. Mandok mauleate dohami tuho. Ala ni godang ni asi dohot holong ni roham di hami. Ay di basa-basaon hodo anakmu nasasadai Tuhami na di pardangalon. Asa malua hami maritehite ibana sian dosa do tamatean saleleng nilelengna. Upangido hami tuho, saya sondangi marohanami na holomi maritehite tod di parbadiai. Akupni, saya paruai mahami, asa huboto hami mandok mauleate tuho. Asa tarapul situ turu hanami dihagogotan, doho di pangujunan, makit Yesus Kristus Tuhan. Amin. Udul mam. Marende mahita, set buku ende nomor 50 sia, ayat sada dot ayat itu.
patik ni debata di pesta Natal na paduaon natar surat di sada Yohanes 4 bitu ayat 16 1 ayat 10 sia. Nunga tatadda jala tahap porsiai holong ni rohani debata dihita. Debatado haholongoni jala halak namian di bagasan haholongani. Ido namian di bagasan debata, jala debata di bagasan ibana. Polo margeras biroha kita diari paruhumani ay songon ibana songon ido nang hita di potibyo. Dan ngadong biar di bagasan holong ni rohai, alai di pabali holong ni roha naung ripasi do biari. Ay nabendit do anggur biar, kaladang ripas holong ni halak nama biar. Maroha holong mahita, alai ibana jumolo makolongi kita, atong rap mangiro gogo mahita tuadopan ni debata. Alai Tuhan debata, saya berkukui mahami, magulahon ahobar tupatikmi. Amin. Marede mahita siap buku ende nomor 600 ayat 3 dot ayat 4. Huria ni Tuhatta, jongjong dohita di adopan ni debata, apala di minggu pesta Natal paduon sadarion. Dang tagamon so manol soli hita marningot akka dosata, dot pangolosyota di adopan ni debata. Imanata ula marite-hite hata dohot pambeanata diaka nasalku. Atong tatokoti madosata nataulaon di adopan ni debata dot dongan jolma tapamanat maroata jala taparhatokot mai di bagasan roha namangopu uhut martangiang nahohom maita.
Tuhan di bata amanami, pargogo na suatu dosan, para sirohami dahami nadangolon, narodo hami tujolom, manopoti dosa nami nagodangi. Di bagasan hajatot dohami tubuh, jaladanga dong hapor sehat di bagasan roha nami hian. Salut dohami manipil sehat akka dalani. Saya perdamulan akan abagas do au jojo ale jawab ale Tuhan saya tangion mas warak Saya saya patinggi ma papikolmu tumangion suara yang Matsay kodando pangoloskan nami di patikmu, alay ingot mahami alay Tuhan, alay nidenggan ni basam dot asin ni roham, sayunang paingot-ingot akka dosa ni aposon nami, dot pangoloskan nami. Sayingot mahami hobar tu asin ni roham, dot denggan ni basam, alay ni guarmu alay Tuhan Yesus, marpumuati maroham di dosa nami nagodangi. Amen. Tabegema hata baga-baga taringo tuha sesani dosa. Songonodo pakolongi debata di portibion. Ola do anak nana sasadai di lehon. Asa unang mago ganub na porsea di bana. Asa ngeluan asa leleng na di bana. Asa ngapon ma di debata na di gijang. Amen. Udul maaf. Marende Mahita, Sian buku Ende nomor 50 ayat 2, 1 ayat 10. Tabegema hatani debata
turpuk di minggu Natal padonon, imana tersurat di Galatia 4 ayat 1 ayat 7. Alai dung dapot gok nitikina, disuruh debatama anakna tubuh sian boru-boru inom goman nipatiki. Asa ditobus akan ginom goman nipatiki, asa tajalo luhut para maut. Alai ala anak hamu disuruh debatado tu bagasan rohata todini anak nai nama jauh-jauh aba ale amang. Dibaheni dampe hatobatmo tung anak doi alai molo anak las panean do omalite sian debata. Ido sahatna martua maaka na tumangion hatani debata jalan na ukepsa. Amin. Marende mahita sabukpene nomor 57 ayat 2 dot ayat 3. Kita aleluya tu Bethlehem, kita sumber dana nasi, nasi nomosi para sirohai debanamai, asal aku di debata, dame lagi korma. Hari debata harus manusia sombana mimani hona tuho osipo andale ludorio salva salvo maturo hanarion daemi aku tidak boleh jalan dengan itu, hati rohani dewasa Nah tidak kon ma porsiatai, dongon aina tidak kon idong atas sa porsiaon. Disadok purpidion rap mahita mandok au porsea di debata Jehova Idoa maparbugon aso hatudusan natu mapalangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova nasa sadai imana tinuboni si Maria nagabagabia siya to ni perpadia andora suhabuan ido tuhata na tumaon na bernit di penghuman ni Pilatus nama terpajal doa na tuat gubernur di tanah na mulak mangulu di arah keturun nama naik itu surga laulu tu siang mendebata Jehova amanai pergubuna solusani di sini bana apa yang bersu kekanon menghumi halak na mangulu do namate au saya ditori perbadia jala adong sadahuria nabadia Kuria atau panihala Kristen akan abadia. Do dihasasan dosa. Do dihatai na mandok. Mula mangulu suhu di daling nihala naong mate. Do dihamuluan na sora suda. Amin. Sunggul-sunggul di ita sadarion parjolo sadarion tapatupa padidion nabadia tu anak nang boru di ruas ni huriata godangna ima 5 dadagnak poso-poso nang boru ni ruas ni huriata 2 dadanak bawa tolu boru jala tolu ma sian wik sada 2 sian wik 2
Paduaon Parminggo tanggal 27 Desember 2020 dan Parminggo tanggal sada bulan sada tahun 2020 sada. A. Parminggo tu hari Minggu tanggal 27 Desember 2020 masuk pukul 10 WIB. Parminggota Bodari tahun baru manang malam Jumat tanggal 30 sada bulan 12 2020 manang sambut tahun baru tanggal sada bulan sada tahun 2021 masuk kita pukul 6 sore. Parminggo tahun baru tanggal sada bulan sada Parminggo tahun baru tanggal sada Januari 2020 sada imatu hari Jumat masuk mahita pukul 10 sada WIB. Soso-soso tu kalian Natal do tahun baru keluarga selengan anak sekolah minggu, selengan keluarga 2020, nang pelian gotilon, tapasat ma tu gereja. Pengonan ma sukul-sukul dihita sadarion, marede mahita syabukuende nomor 62 ayat sada, uhu tapasat pelian parjolo, turia dot pembangunan. Dameni debatana sumurung dan saluhut naroha
Imana mangaramoti ate-ate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan dai. Amin. Horas ma dihita. Jala selamat Natal ma dihita menjelang tahun baru 2020 sada. Hatani debata di bagasan perminggota Natal napa duahun. Imana tersurat di Yohanes bidutolu mamukasian ayat 14 tolhasu ayat 20 sada songonom mahujahon. Jadi songon naung pinatibbo ni si Musa ulohi di halongonan songoni naing patibboon anak ni jolmai asa dapotan hangoluan na sa lileng-lileng na ganup na porsea di ibana. Ay songonodo holong ni rohani debata di portibion pola do anak na nasasadai di lehon asa unang mago ganup na porsea di ibana asa hangoluan nasa liling-liling na di ibana ay dang disuruh debata anak na itu portibion asa uhumon na naing peluon na portibion tahe ubain na disuruh dan si uhuman na porsea di ibana alai anggo na so porseai nung ngahona uhum ala so porsea ibana di gowarni anak sasadani debata alayon ma uhumi nung ngaro na tiuri tu portibion. Jadi holongan dorohani akka jolma dina hulumi asa dina tiuri aina jaha do parulaun nasida ai ganup na mangulahun naroa hosom dorohana dina tiuri jaladang didapotton na tiuri asa unang gabe patar akka ulaun nai alai na mangulah hasitongani didapot todo na tiuri asa patar parulaun nai ay di bagasan debatado diula di simasat dihamua manami inanami saluhutna iya hata ni debataon ima pahotton haluaon manang kepastian keselamatan. Dosoi molo naing manuar handphone hita ngapastilah ho manuar handphone pitor adong do usaha manang cara songod dia do asa tumibu boy tu horok ku handphone. Segala macam usaha pasti dilakukan agar kepastian kebutuhan yang ingin digapai harus terjadi. Harus terjadi. Itu makanya setiap orang berusaha, setiap orang bekerja, setiap orang memperbaiki keadaannya agar sesuatu yang baik yang dia inginkan dapat terwujud. Songoni donang debata di bagasan tikio. Sada kepastian napi nasahat ni debata tu bangsa Israel ima nama naringoti taringot tu haluaon. Ragam do cara ni debata lahu pataridahun dirina lahu patuduhun huasona lahu pataridahun hina tutu ni rohana taringot tu haluaon ni sude bangso tarlu mobi bangso Israel hati hai dipatuduhon ni mana do sude dan adong nahulip patardo di ida bangsoi huaso gogo
pabahenan halongangan nabi nain ne debata laho paluau bangsa Israel. Dung di patari Daud debata toktong dope adong jolmai naso persea tu debata. Allah sudah menunjukkan segala kuasanya, mukjizat dan lain sebagainya kepada seluruh umat manusia. Tetap saja masih ada manusia yang tidak percaya dengan Tuhan. Songoni nang dihatutubu ni Kristusi nunga di patadahod debata jalan nunga di baritahod debata naik kon sorang ma sada poso-poso nalaho paluaon bangsa Israel sian gonggoman ni dosa marhiti akka panurirang nai pasato baritai toktong dope dang porsea bangsoi dihata ni debata marhiti panurirang ni jalan nungarap mangolu debatado jolmai ujui ima Yesus Kristus dung sorang tu portibion toktong dope adong jolmai naso porsea bahkan toktong dope jolmai mangulahod dosa ibarat ni si Pilatus ala dibege ibana na sorang maraja ni bangsa Israel uban na martikting imana nasa dana poso-poso na tubuh diari di daftar homma dungi di dabu mauhub tunasida. Onma berbagai macam pola pikir nih jolmai. Alani dipaingot dohita marhiti turpukon molo tajaha dia saplo pat saaro dia saplo nomi manang dia 10 pitu 10 walu ya jadi nasa jol mana porsiadang diuhum debata gariada di haholongnya debata gariada di pasu-pasu debata gariada di dongane debata ido benna dido diat 10 nomi pola do anak nana sadai dilehon nena puasa dilehon asa adong do kepastian di jolmai bahwa nasa na porsea tung sohona alai dapotan hanguluan nasa liling-liling on matugas naik konsi ulahonot tadi nguluan tugas yang berat madok do tabu ade ganuk minggu tadok do au porsea di debata ama au porsea di Yesus Kristus au porsea di todi porbadia alai mangulahun ha porsea onido na maol patuduhon na toktong marha porseaon hita tutuhani ido na maol satok kinon boy hita porsea mungkin sajom 2 jom 3 jom bahkan berhari-hari, bahkan berbulan-bulan, bisa jadi kita beralih dari iman kita itu menjadi orang yang tidak beriman. Alani dipaingot kita, marhide turpukon, alai anggo naso porseai, nungau nahuhum. Jadi dang tidak bude batabe uhum alanya ha ayo nungau na uhum nasida. Dia do uhum na didok di nasidai. Dang gabe parjabar nasida di ngawuluan nasaliling nililing nai dang parjabar nasida nagabe dapotan pasu-pasu sian debata ido uhum tuakan naso porsea dia 10 waluhi dido alani 2 do pilihan nabi nain ne debata molo porsea ho hot maho di ha porsiommu mardalan maho di haporsiommu unang marungutungut unang mandele unang mandate molo adong nahumurang di huriyai unang pitor tarimas alai denggan disukun idong uluni halak na porsia labbo
toman porman. Jala suang songoni do nang hita nalau mangulahonon. Diajari di batang hita noai. Laho memiliki prinsip kehidupan menuju keselamatan. Prinsipal hidup doon. Alani molo memang tajak kondo prinsip hidup Nabi nani debata marhite turpukon jolma nani haholongan ni debata mahita. Jolma nani asianan ni debata mahita. Ubenai nang dihamu akan atoras nama buat poso-posoon. Ingot tamu mahata ni debatau. Nuai tabuan dak danaki tu bagas joro ni debata. Asa gabe masuk donasida sada bilangan jol mana porsea di buku hanguluani. Asa gabe parjabar donasida di haluaun na pinarade ni debata. Alani tugas do tanggung jawabmu na doon tuhamu akan atoras na mambuan poso-poso ini. Unang sangalikang rohamu maka porsiai debata. Ikon hot do ha porsiamu tu debata asa dak dana kipe hot ha porsiam na tu debata. Alania ha adong do Yahu biji manangisi nama tokon takboto. Ade. Di hadapan seorang anak yang menjadi pahlawannya adalah ayah dan ibunya. Molo tarimangi bahasa memang benar. Molo marhasil dohita mendidik, mengajari, membina anak ini, mereka akan menjadikan kita sebagai pahlawan di dalam hidupnya. Tetapi jika kita gagal membina, mendidik anak ini di dalam iman, maka mereka akan menjadi musuh abadi bagi orang tuanya. Patut dohabe olo danaki dang mangului hata ni natoras na alanya ala adong tiruan na hurang denggan di baik natoras mana olo do si pata margait ade itu Roma omak no dia lah bapakmu itu tidak pernah lagi pulang ke rumah kan, hanya memikirkan dirinya sendiri. Jadi tubuh masogo ni rohani anaknya itu bapaknya. Tong ma terjadi provokator, ya. Roma muse bapak naon, lah mamakmu ini. Masa lantai sudah basah tak bisa dibersihkannya, badannya aja yang besar. Ini nama muse, tong gabe provokator, ya. Unang sampai terjadi ahado warne, molo sehera dilempar bola, ditendang sana, tendang sini, ahado warne istilahnya. Berharap, saling berharap. Aimat to, lempar tusan, sahera bola, ade. Buhado anak kon asa holong rohana tuau, buhado to omakna, buhado anak kon asa holong tu bapakna, gitu. Selalu ada intrik-intrik yang ada di dalamnya. Itu ubanna di sadar rumah tangga, unggodang do deba holong nidak danaki, tu omakna sian tu bapakna. Belga madak danaki tangi-tangi hon anak nai dihatani bapakna. Olan hatani omak nai do tangi hon. Molo di do omak nai pasirang parumah ini pasirang on anak nai. Itu dah. Ala dang dia tong terang ni amat tai ala sejuk-juk menda-menda ade. Jujuk dang mulak. Dari pengaruh ibu lebih besar daripada pengaruh ayah. Begitu juga sebaliknya.
ala pegaweon istri naon manang pegawai bank molo bulan 12 songonon tutup buku olo sampai lembur dang mula tujabu itu Roma bapak nai lihatlah mamamu ini sudah nggak diperhatikan lagi kita enak dilapor matu mertua nak ai sobinoto amang si mertua ai liling-liling so mula dope borumu ini sobinoto manangah di ulan di kantor biar masih mertua non di telepon mamulak ko inna si mertua non tu boruna merbada mak sirang matu sih unang songoni hamuda ingat tamu hamudo tiruan nidak dan aku ya bapak ibu sekalian ini adalah pahlawan bagi anak-anak maka mereka meniru jejak meniru sifat hidup benar di hata batak dan dau tubisian bonan manang nasongo dia pangalahon ya matai manang nasongo dia pangalahon natai ido ihut tononni dak danaki ate molo parhoho mamatai doho madak danaki parhoho molo jabiro do inatai doho do dak danaki na jabiro jadi kontrol hamu dirimu ido neneng dohonok molo saya hohom pehita hohom dak danaki kamar sak do hita nawana manakko tung solo makkatai Nabi sudo na urang roha don waingo uhut masa ini gotilan tok hohom dang tangis nggak perlu masuk rumah sakit jiwa joi asa dipature jo kejiwan nih songoni donang molo napatu bek molo saya tok do jadi ro namatai mananginatai dang adong salah tong dineng-neng anak nai perlu do buanon na tua-tua nai tu rumah sakit jiwa asa dipature jo mental dohot kejiwaan na ate edang masalah dak danak olo do songgahi dak danak adi neringi denggan do anak nom mangan dang sonang rohani omak non denggan mangan olo digoti anak nai nai dang waro inak tau narong do seheng nyon notik nion tu si bata kan jadi molonunga denggan diula kaya nakotai taduku ya nang kaposo-posoon ate dang ibo todo pe makatai sotong di bek kamu songon dirimu baru seorang do peon nang manyan hatok merdalan banga susai ate na baru seorang do pe nang manyan pitoriat tusion hata ambil tesmu buat idhammu mangako dang boy si sulangam mangan do peon alani ikon sabar dohamu mengajari anakku unang masih tugat-tuganan alai masih gandengan tangan unang ditiki marhalet dengga kamu margandeng tangan dung jabi suami istri masih pada udauan mana repot ade jadi harus tetap bergandengan tangan apapun pergumulan hidup apapun tantangan yang terjadi di dalam rumah tangga tetap harus bersama menyelesaikan persoalan itu tetap harus bersama bangkit dari keterpurukan hidup tetap harus bersama menikmati kebahagiaan kesempurnaan hidup yang diberikan oleh Tuhan itu harus benar-benar terjadi nangdik di tahun di HKBP Nasaretope hirimin nani hirim ni roha pe ikoni mana masa unang adong na marbedai rumah tangga ade unang sangat terbigini padita marbedai hamu pitoro doaon non disi bahamuna dua do songgahaku aina bohado hamu ngahu podai alai dang ditangyok kamu dah alai molode makno hamu saluhu na dame hutangnya kodo hamu tudi asa marhasonangan nguluh ubanai ya saya diramoti Tuhan jala dipasu-pasu di batama hamu gabe jolmana porsia mahamu di Tuhani unang munggil ala ni parsitaono ala marsi hohot ma di bagasan Tuhani maka monakon akasi taonon nalau sedupatta di tahun baru
sogut. Debatama namang aramoti ita. Amen. Martangyang maita. Tinujima guarmu ale Jehovah debatanami. Ala diasi nang dihawolongi ho hami. Jol mana tinopam. Upeleo kami nang sadok na adong dihami. Dak danang poso-poso hubuan hami ro tu apuammu. Asa roho ali Tuhan madongani mamasu-masu pernguluan ni nasida. Nunga dipatuduhoko silas ni roha dihami saluhut. Dengadong na hurang di pernguluan nami sikop do sudi. Olan ala niasi do tolong ni rohani. Uban nai perjalanan ni ngulu nami saluhut na upasapay matuhaw. Tinalaho mamasuhi tahun 2020 sada naik baruan. Dada huboto hami manangah namasa nalahut kehidupan nami. Alai moloho dodongan nami ali Tuhan. Saya natulus do saluhut sakap nasinakapan ni rohanami. Nalau si patupon nami di nguluan. Asa marhasonangan di bagasan ho. Ramoti ma akan atoras nama buan poso-poso subagas joromon. Laho manjalo pasu-pasu jakui. Leon hai pasok, leon nang gugu. Leon aka perdelanan ningolu na domenggan. Asa Maria hiya situturo hani nasida didenggan di basani. Pinuji pinasangak magwarmu nabadiye ali Jehovah di batanami. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Mareda mahita laos papungu pilihan paduaron. Nuai taparade ma rohata masuk maita tuulon pandidion nabadia.
Marede Mahita sian bukede nomor 147 ayat sada. Martang yang Mahita. Alea amanami na di bano gijang, narodo hami tujulom mabuana kadak danakon, saya si maruham, jalo manasida gabi anakom, pasu-pasu jala pargogoi manasida, mangyahi hangoluan sugut, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Dong ma natoras. Atong hamuak kadongan na mambuan danak si didionon tangyon hamuma hatani Tuhan Yesus. Lao mahamu tuliat portidion ninna maddoa kasisianna podai hamuma saluhut bangsu. Didi hamuma nasida di bagasan guarni di bata ama, dot anak dot ton di parbadia. Ajari hamuma nasida mangaraduti saluhut nahu tonahoni itu hamu. Jala ingot. Saidong anakku do hamu ganuk ari rasi rasa ro ajal ni hasiang anon. Manangise na porsea dohot ni didi dapotan hanguluan. Alai naso porsea onahuhum sogut. Tangihon hamuma dot hata natar surat. Di surat nisi Markus. Adong ma akan nama buat dana tu Tuhan Yesus asa dijama. Alai dipicang. Akka sisian naima nama buani. Jadi dung di ida Tuhan Yesusi. Sogo marohana di dokma. Loas hamuma akada danahi rotuau. Unang orai hamuna sida. Ai diakasi songonido harajaun ne debata. Natutudo nahudohot tu hamu. Manangi sepe anggo sosongon dak dana ibana manjalo harajaun ne debata. Dang bongot ibana tusi. Dunge dihaul maak kadak danaki diapehom matangan natu nasida mama masu nasida atau diamuak kanatora hati dako kamuma hapor seotai.
atong alusi hamuma hata nahutukut tonon. Dipangido hamun waeng didion akada dan hakot tu bagasan ni nahina porsiom muna alusi hamuma. Beha naolo do hamu mamudai anak komunaon asa diboto jala dihutton nasida hata ne debata alusi hamuma. Naolo do hamu marsuru nasida tu gareja do tu perguruan ni huria Protestan asa gaberuas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusi hamuma. Atong tapasahat manasida tu debata marhidi-hidi patidion nabadiyai romahamu. Ale David Judika parluhutan sitorus. Udi di mahori bagasan gowarni debata ama. Dot di bagasan gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dot di bagasan gowarni tot di perbadia. Amin. Pai di ramoti tuan debata maho di habongot tu bagasan harajaon ni debata. Rodi salili nililina. Amin. Ale Mateo Valentino Sahala Siegian. Udidi maho di bagasan gowarni debata ama. Do di bagasan gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Do di bagasan gowarni ton di perbadia. Amin. Tai di ramoti tuan debata maho di abomot tu bagasan harajaun ni debata. Rodi saliling nililingna. Amin. Ale Naomi Lesti Lubatoruan. Udi di maho di bagasan gowarni debata ama. Do di bagasan gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Do di bagasan gowarni ton di perbadia. Amin. Sai di ramoti tuan debata maho di abongot mon tu bagasan harajon debata. Rodi saliling nililingna. Amin. Ale Joy Yalefa Hutapea. Udidi maho di bagasan gowarni debata ama. Do di bagasan gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Do di bagasan gowarni ton di perbadia. Amin. Sai di ramoti tuan debata maho di habong umon tu bagasan harajaun ni debata. Rodi saliling nililingna.
Amin. Ale Fredela Delicia Purba Udi di maho di bagasan gowarni debata ama do di bagasan gowarni anak-na Tuhan Yesus Kristus do di bagasan gowarni ton di perbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata ama ho dia bopon su bagasan harajaun ni debata ro disaliling-lilingna. Amin. Jongjong mahamu akan atorat. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasat hami akadak dan akot tuho jala di jakpon hodo nasida gabi anakommu marhite-hite padidion nabadiai. Asa masuk tuhuria ni halak Kristen nasida di tanoon jala gabi panean di anguluan nasaleleng-lelengna. Asi maruham do diapkan atoras nidak danason sai pargogoi jala ajari manasida manogu-nogu dak danahon tuho asarap nasida taruli diapka artani harajonmu. Amin. Noaing tapaujung ma Pulau Ta Korea Netuhata tungpe di bagasan parukilon hita ala ni pandemi COVID-10 siaon alai toktong do hita mangulu di bagasa pakirimon umbain boy hita nuai makalason hatutubu ni Tuhan Yesus Kristusi ala disima tarida habasau do habasaron ni debata si paluhita dada ala ni ulot ta hatigoran ubain na dipalua ibana hita tungsian asini rohana do Hite-hite Yesus Kristus dipalua hita asal gabi tigor hita dinahenya asini rohana jala sisian panguluan sering-seringna anhutan pakirimon haposan do hatai jala naing magomos hati dakonomui dipangido rohaku asa nasida na dibagasan debata didapot todo na teori ima na mangulon hasiptongan ima na uli jala hasea di jolma rimma hita jongjong.
Ale debata amanami na di bono gijang. Odo haroroan ni salut lelehon na denggan dot nasau libasa na modutu. Ho pasat hami masian na lemi tu hami pilan nami tu ho. Sai jalo mai gabi uap na husut di jolom. Pasu mai jalaramoti asa ho para cek kami pilenon. Pati bulu narajammu di tonga-tonga ni huriam do di portidion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalamu tadahami gudang ni silan lehon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok mau liate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliamanami na di bono gijang sai pinarbadia magwarmu. Sai Roma harajonmu. Sai saat malomo ne roham di batongon songon na di bono gijang. Leon matuhami sajaron hangoluan siap hari. Sai sama dosa nami sopan nami di dosa nidongan namar dosa Tuhan. Unang hami togyo tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Dame jalo mapasu-pasu siap Tuhan. Di pasu-pasu jala diramoti Tuan de Batama ho. Di sodako Tuan de Batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuan de Batama bohina tuho jala di pasar Hammadamena tutun dim. Selamat Natal marihita salutna de Batama na mga ramotita. Horas. Jadi nuaing ujoma aka namar sasaripe markuto mahita dison. Sada-sada mate. Iya, isi mana perjuru? Baruhan Tuhan taruh gunung
rajai, olong pun rajai, olong pun rajai. Muradilan diulai, marujung badi, ainung ngaro presiasi, mampu andame, mampu andame, mampu andame. Musik. Ibanado rajantai para sirohai Adidori nabonari Parholong rohai Parholong rohai Parholong rohai Sayang tas maroha Tuhan kadon Bumong bokrasude Bukat roha Daklon raja Marende masude Marende masude Marende masude. Malas surah kuda. Malas surah agoda. Nahu balik ahodo. Rumah tusi padua Dihita jomau Asana pendide bata Asana dame majola Lobon rohani bata Dohita jomau Aisa por mi nombre